Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq maqbyav zir-awr saeqkhanq saer huiq luf-ur. Gaq-euq zuiqnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer bidaef keuvlaf-awr nae aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif tiqcanr gui nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu arlawq. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawzaq 4-anr aqduimaf gui ma. Zanrdawq khofdawq lafov kalanr taq-euq aqdui-anr zeur khof-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf larni aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar bif-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif-eu canr jawr boftaq nga. Zanrdawq khofdawq nae kalanr taq-euq, zanrdawq khofdawq-euq uqmov daefluf-eu aqdui tsawrhaqzaq deuq dawqtawvluf-anr kadov-awr nae, kakhof-awr nae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf, aryamq tsaqlar ngae mirtsaq khoertav aqyawf-euq Zaqmar bi oe-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq hawngae, aqdui-euq myavnuiv-anr mawrlar luf-eu mirtsaq khoertav yawsanr khof tawq-eu ghawqmyani jawrluf-eu lafkhoer, aqduimaf aqkaqzaq jir keuq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer noeqtsov taq-anr nae zanrdawq khofdawq uqmov kalanr taq-euq gar bibuq-ir-awr kadov-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf larni aqyawf-euq Zaqmar bi oe-euq khoer, aqdui aqkaqzaq-euq gharduq jir keuq mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae kakhof jeq-anr zanya-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae taef-aer Miqyaer-euq mirkhanq-anr yadzawr le-eu mae arlawq. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqduimaf-anr yawsanr khof mov daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr, yawsanr khof nae kalanr taq-euq mov jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr kadov-eu gharduq, kakhof-eu gharduq, iqnan mirtsaq khoertav oe-euq mae arlawq. Aqmeq. Tsawrhaq tiqdeuq nav ngar Kalizaq ghaq le, yawsanr khof mov daef-eu mqpar ngeur laer noeq mae arlawq. Aerkhawf yawsanr khof mov daefluf-eu Kalizaq ghawqmya jawr-a. Nawq pyaq heumyav-iq maqdawv nar maqghae nya, nawq pyaq heumyav-iq maqmr nar maqghae nya, nawq pyaq heu navni maqka nar maqghae nya, nawq pyaq heu navni maqjanr nar maqghae nya laer aer-eu khavbaev ciqpi-eu heu dawqtawvluf, yawsanr khof tiq hmq pyeuf mae nyir deuq. Tormar-iq aqduimaf yawsanr khof mov daefluf-eu tsawrhaq nya laf? Tiq yawf heumyav-iq maqjanr nar maqghae nya, tiq yawf heumyav-iq maqdamq nar maqghae nya, tiq ghaq heumyav-iq maqbif nar maqghae nya, tiq yawf heumyav-iq maqbif nar maqghae nya laer aer-eu, yawsanr khof mov aqdui daefluf nya siq laf? Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, yawsanr khof mov kalanr taq-euq tsawrhaq deuq-anr bibuq-ir-awr, kadov-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar gharduq, laqkhaq bicaer gharduq, nuisar biya gharduq, nuisar of-eu jeq bif-eu gharduq oe-euq mae arlawq. Aqmeq. Jarlif lafkhoer Lurkaf sanqbof lafkhoer jov-aer taq, shaq-eu zanq-eu deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-aer laer ngar oe ma laer, nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq naeq-eu gharduq ngar oe ma laer, paftawf taq-eu deuq-anr ngar puirnaeq gharduq oe-euq ma laer aer-eu mae arlawq. Yawsanr khof nae paftawf taq-eu deuq-anr aqyawf puirnaeq pyaeqnaeq-awr bibuq-ir gharduq oe-euq mae arlawq. Aqduimaf noeqshaq noeqzanq noeqshaq noeqzanq-aer aqjox bif paq mr nga, aqjox dawv paq mr nga, aqjox mr paq mr nga laer noeqshaq luf-eu, noeqzanq luf-eu, shaqluf zanqluf-eu lafkhoer laqkhaq bicaer lar-eu laer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq cafgaq le-eu laer oe-euq mae arlawq. Yeqsur-aq ngaq-anr jan-awq, mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za mae. Ngaq-anr jan hageuf nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Ngaq-anr jan hageuf tsawrhaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae laer, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq mae. Ngaq-anr jan-anr ngaq-anr ghoe deuq aqmq khoertav-aer jawr mae laer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeq le-euq mae arlawq. Heu-aq Yeqsur Kali nae mrle-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mae. Heulof maqmr nar, heulof maqdawv nar, heulof maqmr nar, heulof maqka nar, Yeqsur Kali maqaer le-aq, ngaq-anr jan-anr nae hageuf-eu deuq-aq mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za mae. Ngar aqmq khoertav nae oe-euq saflar-euq kaqmur ma laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-aq aqsur ghaq gharduq-aq, yawsanr khof mov kalanr taq-euq gar shaqluf zanqluf-eu tsawrhaq deuq-anr kadov gharduq kakhof gharduq oe-euq mae arlawq. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-awr, mqtav nymr-anr Miqyaer-euq nymrkhanqzaq bipyeuf lar-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali oe-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq yagaq lof-aer, tiq ghaq tirghaq garkawv heudeuq jir cafgaq jawrgaq kar-eu. Maqcafgaq nya-eu deuq khawf, video heu-anr yawqha-euq cawqdeuq-anr tiqtiv shaer naeq-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer, gaq-euq zifnyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yagaq ghae-euq Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr deuq aqmyanluf javluf. Aqmeq.